Chibay ule arsa pikul ka siam do na marchapui apor athak lo chi ka manga ti hian kan phelanga achung hi kan en vekang amwar du lutuka athalo zong kan pai vekang amu hi athak ve wangin ka tel zo vek don lawa apon thasi in ti hian achung hi amwar du em ema amwar athalo zong zong hi ka pai vekang amu hi tamwak lo ka tel belang chipwak lowin ka herang marcha hi gram som thum panga ka manga chipwak lowin pikula chwana tuidu zoka arsa pa wakhat lian lutuk lowin ka chana aru te ka tela purun war gram som nga pande ulekin ka chana so thing gram som thum pante de ulekin ka chana amin ma dona tel emelza a ai tampo man theya tel hi alum ve to a arsa ka kang photang sa hi atilang te po man thei thowa me hi alai hola kada a uluk takin kan vilanga atul dana zrin kan chok ve zelang chi ka tela chicken powder kan la tel dona wangin chi hi tamlu tuk kan tel ngal lawang atul dana zrin kan tel belle zok don nia me hi alai hola kala da renga uluk takin kan vilanga atul dana zrin kan her niamin kan her sangang minit som ni panga vel ka chuang to a arsa po arong hi amoin aro tha to a arim te hi tui to ania ka swak chuak vekang heti top po hian tui lutuk ahang dep tepa kan ro top hi thingpui me ale chomea atui em ema tel savak lawa so thing chansin ka tela purun war me hi aniama ka da a zoi muangin kan kang chercheranga purun war le so thing arong a in thlaka purun var aram rap thleng kan chuangang tel hi aron phuan deuh bu a ka hre thiam lo arsa kan na tho kha ania purun var po aron hui chuaka arong te po in thlaka asat lai hian aram ngal lowa adai nuwa arama marcha pui herdip marcha ka tel nu hian me hi aniam bera ka da a kan kang hui ve ang me salu to ka chuan ut ma em ema marcha hi ut si lawin a hui chuak ve to a chicken powder pek khat ka tela chicken powder hian ati hang tui em ema kan tel ngei don nia arsa kan ka tela thataka ka chopol nuwa soy sauce tablespoon khat ka tela thatakin kan chopolanga kan swan maina aldana handan te kan duang takin kan siamang airtight bura thakhat chuang a thatheya purun var po hi aram rap renga arong hi alang tak deuh hleka a u ta nilwa soy sauce kan tel khan arong hi atitaka arim hi atui to te ania bura kan thun ma in kan da dayang adai vek to a bur hul fai thataka kan thunanga airtight ka mangdona adai vek to a
purun var hi ram tha em a ertai takan da hian purun te hi rei tak arama ertai kan man lo chuan purun var hi azopa atui du lawania aswa chwa nan fian fai fian hul kha kan manganga phui takin kan chin le zelang ka channel min clear saka wangin kalome